sohoka mureke jya mukara we bamutunga imbunda mumureke agende ngwere mufate se umvaye mureke muruko buswa hari ikintu nshaka gusaba rata tambuka umpitije umuriro uruzingo yewe naguhaye kana kamukubitije umuriro ahwera yaragufite wanga ibikobwa biri hano biguteza akana gatoya kakagusinziriza haciye ingahe tugaruka hakuno araka kwa Duduyi Bores arakongeza ibidashoboka baririmba ibirimbo bibi rwose hari abantu ugiye ugasanga mu muryango wabo ni beza ariko bafite ikintu kimwe akora kibi ari yasoni Hello I am working. Ndimo ndabireba When? No Okay, start without me. I'll be there. Mutangire ntahari gusa ndaza mukanya. Start without me. I'll be there. Avuga icyongereza nabishaho. Just business. Yewe ni business ngiyemo. We'll start again in 2 hours. Bye natangira mukanya mu masata arambiranye. Sinzi ni bande. You heard? Sheri so byumvishe. You really can't help it, can you? Sheri ntabwo wamfasha sibyo? Professional instincts, I guess. Yeah, ndakeka ari ibintu rwose bisaba professional igende bikore Sheri. Careful. Wita Sheri, be careful. Rutemesheri. Zirakundanye. Uko zikundanye rwose kikigaba bakizi filime itangira cica so umwana barakizi cyambaraga umudamu araho zigiye kumperekana ngo bamumanitse araka kadajya ari hakuno ibikobwa byajya biramuhambira shaho kureba gutya Gubwana ko ari hasi. She dead? Yapfuye. Are you talking about sandwich? Yewe ntago arapfa gusa turaje mukatamo nk'ubugati bwa sandwich. Even think about this. Nongere kubitekereza no gucika mu ginga we. I'm shaking. Nugerageza kubyina nari ndaza kubyina. Noza n'ikimbere mbere haruwaje. Kumbe dore wa mudamu avuga ngo agiye muri business araho yaje. Baze ruhagarire bya bikobwa byambaraga. Bya senkisa nako na congo. We didn't have any rope, so we tied him without. Yewe nta migozi twari dufite tumwambiriza ibikariso twari dufite hakuno. Komana abakobwa banjye ndabakunda mujye mwideburiya rata. Ubu wasanga mwese amavi yari hanze ariko mwamuhambirira rata. Sawa? Ntacyo bitwaye. Rakamukobwa aracyamushota sinzira. Afite inkovu. He got the scar. Yego nyakubakaza afite inkovu. He got the scar, scanning inkovu. Kill them both. Mubice bombi. Urayikibunda. Not like that. Oya rata. Too quick. Bicisha inkota bape bumva uburibwe ntubarase. Get him. We babone. Tora inkota uruzingo. Yawate. Tarakata. Haruwa. Bahaya amahirwe gucika tayari. Tara. Yewe. Gishoka. Yewe. Kigabo kiri hano. Cyambara purante. Yewe. Inkota. Yewe. Aka. Fighter. Musore. Unubi kuri mugenzi gatwasha. Demba arayimunigisha. Yabuye muri butu. Ageze hakuno byacu ni byinshi shaho. Barado giti. Baramuhaye. Bareka tugende we. Bicaye ibikobwa byose biracitse. Musore baramuhaye. Maniti. Bana nyakasari maniti jya kwitwa n'ubururu umeze neza wowe kapfa we. Niki uri muri ambazana yameze neza meze bien. Please forgive me for. Maniti mbabarire cyane hangane maniti haguruka tugende maniti mwana wanjye maniti haguruka nako mushiti wanjye. You know, I think I know that leader. Maniti turabizi ko nagerageje rwose kushoboye maniti hangane maniti. She's an oppressing girl. She must have more strength to her bow. Mba ndikumva no cyane mfite stress irenze. Station. Gomba kujya kuruhuka. Speak to Ananda, you can give him my name.
ndaza guhamagara Anandeki tureko namwe amazina y'ibi nagaze